Elec Timor-Leste Empresa Públika realiza serimónia tomada de pose ba Prezidente Konsellu Administrasaun foun BTL nian. Serimónia tomada de pose ne'e realiza salaun CNEC Colmera, Dili, tersa-feira, loron 29 fulan Outubru tinan 2024. Eis-Prezidente Konsellu Administrasaun BE Timor-Leste Empresa Públika, Carlos Peloi dos Reis, agradese ba oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé durante ne'e fó ona konfiansa ba nia hodi lidera instituisaun BTL, no agradese ba apoiu tomak durante nia mandatu. Maski durante iha nia mandatu hasoru dezafiu boot, maibé fiar katak ho lideransa foun mai sei bele lori BTL sai di'ak liután iha futuru. Durante tinan tolu i fulan 10 ne'e. Tanba ne'e, ha'u hakarak agradese hotu ba Nai Maromak, ba grasa no tulun tomak. Haraik mai ita-boot iha fatin ne'e, ohin loron ita asiste, selebra tomada de pose Prezidente foun i sei halo termu entrega ba. I ha'u hakarak agradese mós ba nonu governu, konfirmadu, liuliu Primeiru-Ministru, Señór Ministru, ho oitavu governu konstitusionál, ne'ebé ke durante ne'e fó ona konfiansa ba ami na'in-tolu. La'ós de'it lidera reforma instituisaun BTL, maibé mós fó konfiansa lidera BTL desde inísiu to'o ohin loron. I agradese ba apoiu tomak durante, parabeniza Señór Prezidente foun, ba pozisaun foun, ne'ebé mai oportunidade foun, mai mós challenge foun, ha'u-nia parabéns ba ita-boot. Ita hatene dezafiu boot, maibé ha'u fiar katak ho ita-boot nia lideransa, ita sei lori BTL ba oin di'ak liután. Enkuantu Prezidente foun BTL EP, Gustavo da Cruz, konsidera ne'e onra boot ida hodi lidera instituisaun BTL ba oin. Kargu ida-ne'e la'ós konsumidade ida, maibé ne'e responsabilidade boot ba povu no nasaun ida-ne'e. Ha'u sente onra boot ida, ha'u atu lidera empreza ida-ne'e. Ho konfiansa polítika nonu governu konstitusionál nian. Ne'e la'ós oportunidade ida ba ha'u, maibé responsabilidade polítika ba povu no nasaun. La fasil atu atinje meta liberta povu husi mukit ba bee no saneamentu. Tuir metas Planu Estratéjia Dezenvolvimentu Nasionál i Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável 2030. Ha'u sei asume responsabilidade ne'e tuir kompromisu de onra ne'ebé ohin temi durante oportunidade sira. Buat balu ita hahú halo ona. Maibé seidauk bele responde hotu ezijénsia povu no nasaun. Iha mandatu dahuluk estabelesimentu BTL, dezafiu barak mak ami enfrenta. Maibé la haminiz espíritu dezenvolvimentu setór ida. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.